Insoma, alora, innanzituto son contento. Ok, grazie. Ho fatto bene a dirmi scusa. No, speta, el numero 5 xe stà biondo. Sì, non era biondo. Burato, non era biondo. Sì, non era biondo. No, in due si son fati biondi, Mauri e Burato. Numero 10 e numero 5. Numero 10 e numero 5. Fai, mi faccio biondo. Sì, ho capito, ma però così. Come faccio? Sì, ma le no. Stamattina che già tutti, adesso già sono. E allora, tanto questo lo dico, con fermo, caso. Hai visto l'intervista che l'ha? Sì, lo sto vedendo. Alle 6 della mattina, e che ha fatto qui, no, è ancora piano. Aia. Non potrebbero tirar su. I droni qua dentro non potrebbero tirarlo su. Eh no, dipende dal patente che ha. Sì? Logico, devono aver chiesto le autorizzazioni. Deve essere uno di quelli col visore. Sì, quello. Abastansa rumoroso. Sì. O magari se no manca gnente tropo, bisogna che un sistema, come fare? 7. Non gli ha fatto la foto della distinta, è sulla diretta, il numero 7, Manfredonia, se vuoi fargli la foto. Manfredonia Matteo. Va ben, che bel giro. Capìo, ma no paga. Se invese che io dai, sì, no paga. Ma uno solo che non